Shalom, selamat hari Minggu Madihita. Minggu tasadarion, Minggu 12 dung Trinitatis. Doho tema manangodolan ni Jamita, paulihon pangalaho, dohot pabahenan. Alani, tapasonang marohata, sata mulai para minggota, nileho matiki dihita, marhahohomon satokin. Amin. Marendi mahita siya bukuende nomor 490 ayat 1 tulu. Bagasan goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, nama no palangit dohot anoon, amin. Pardenggan basa du Jahuba, tau partano batoan diari hagugutan, jala ditadda do akan amarhapo satu ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatudusan
nasangap jala marmulia. Di patutoru hodo akana gijang marroha, alai di patibohodo akana serep marroha. Alani i namangido mahami tuho, togu-togu mahami, asa mangulu hami hobartu lomoni roham. Unang loas hami madabu tu hatakangon dohot gijang ni roha. Togu-togu mahami marhite-hite todim nabadiai, asa serep rohanami labok jala para siroha tu saluhut halak marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima di pujian sian para hari Kamis. Maredde hita,
ya buku de nomor 474 ayat 1 dohot ayat 2. Ikon Yesus dodong aku sahalang kuliludo rapon Yesus boyau monang talubus suinaro dan mabiarau di sini Yesus dongaki sayu tonoku Yesus poloan ku namai ikon Yesus dodong aku moloan sitau di mana tinggalkan nasara masolatan dan mabiarau isi Tuhan Yesus dongaki sayu tolong Yesus tolong aku namai. Hatani debata patujolo ni jamita manang turpuk di mingguta sadarion tersurat di Markus 8 ayat 34 sahatu ayat 38 songona somal tajahama marsorin alai di ayat naparpudia non rapi tamajaha Markus 8 ayat 34 sahatu 38 Laos di jauh mana toroti rap dohot siseana di dok matuna sida. Nasa nagiot mangihutonau di soadahon madirina. Dituhuk masilang natu ibanai di ihuton maau. Ay nanaing paluahon osana mga gohosado alay naguan hosa alaniahu dohot alani barita na ulii ido palua hosa. Ayahama atong gunana di jolma nang liat portibio di omo anggomago do hosana. Ayahado natarleho jolma baetobus ni hosana. Rapita majaha. Asa molo adong namaila alaniahu manang alani hatak kipe maradopon bangso pangalakubi kalapar dosaon. Laos maila do anak ni jolmai sukut maka tidakoni naroi bana ngapon yamana rap dohot surusuruan aka nabadiai ido sahatna martuama aka naubigi hatani debata jala nau peopsa amin tabigima ede pujian sian punguan ina Naomi.
Maredema hita sia buku de nomor 120 sia ayat 3 dohot ayat 4. Tatopoti ma dosata nagudangi tua dopan di debata, tapau dukpi marohata, neleho matiki satu kedihita manopoti dosata secara pribadi. Maratangi yang mahita. Ali amanami na di banua gijang na sunbadia. Dakta mahami rotua dopanmu. Dinaguk dosa kami. Pikiran ng rohanami say manibildo siyan hasitongami. Alay hinorhon ni asini roham. Anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ubay natarbahen hami rotua dopanmu. Mangido hasesaan ni dosa dohot pangalaw siyon nami. Uruti jala asima roham di hami, sesa masa sudi najak sian hami, jala jakon mahami gabi anak konmu. Ali ton di porbadia, sondangi matod di nang pikiran nami, asatarbahen hami mangulahon na hobartu lomo ni roham. Jala gabi anakmu naburju hami, maka tidakon Yesus Kristus Tuhan, jala si palua portibion. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Molo tatopoti akka dosata, haposa do ibana jala bonar manesa dosata, jala payason hita sian nasa hage duhon. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigima di pujian sian paduan suara narwastu.
Marede hita sia bukuede nomor 425 ayat 2 sahatu ayat 3. Ani dong ni patiki au liula jolmai nang naringgas si tutu tangis ala naing burju datung sesa dosai Painoni nasongoni ipe au nama lau tudo lo Golgata tu au pinar silami ale Jesus aki unang tulak siani au namar sagro ai. Tatangihon ma patik ni debata dalat tungulunay baru ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asamartua ho jalaliling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho paonopon unak ko mamunu papituhon unak ko mangalakop pawaluhon unak ko manakko paisiahon una ko olo maka tidak kon hata nasotutu maraloho dongan jolma pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naporona buru-buru manang lubuna manakodana manang dia te ugasan ni donganmu bihapat dok ni debata taringo tupatik nasapului odo ahudu Jahoba de Batam nina de Batata pargugo na sohatu dosan jala parimas siluluho dosan ya mama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinoparnya kana sogoro hadiau alayasi dorohaku diakana maribu-ribu akan marholong ni roh hadiau naso mangalau si patiki idosahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata ali Tuhan debata say pargogui mahami mangulahon na hobartu patik mi amen tabigi may depujian sian korama.
Manede hita sian buku ede nomor 210 ayat sada tabatulu. Hati dakon maha porsiau tei, songon na hinati dakon ni dongata saha porsiau di portibion, rap mandok mahita. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu nasu hatu dosan, namano palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siaton di perbadia andorak sohabubuhan. Ido tuhata namanao nabernit di panguhuman ni silatus. Namate terpajal loibana di hau pinor silang. Jala tuat tubadua toru dung ditanum. Namulak mangulu di hari patuluhon. Namanaik tu surgo. Lau hundul di siamu ne debata Jahoba. Amanai pargugu naso hatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namatet. Au prosea di todi porbadia, jala adoksa da huria nabadia, huria hatopan Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai namandok, mula mangulu magusut daging halak nong mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabi gima titing na masa di tonga-tonga ni Huriata.
saloma dihita saluhut na damang dainang. Tapi gema titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa mingguon. Naparjulo pemeriksaan kesehatan gratis. Di hari Minggu tanggal 14 September 2025 di Patupa Huriata do pemeriksaan kesehatan ima gula darah, kolesterol, hotlan akan asing na maringanan di ruang kelas ni sekolah ni Huriata di samping parkiran. Sesi parjulo jam sia 30 sahatu jam 10.30 manangdung sipul parmingguon manogot. Sesi paduahon pukul 12 sahat pukul 10 tolu manangdung sipul parmingguon arian. Penanggung jawab pelaksana sian ketua seksi kesehatan ni Huriata. Jalamangido di damang do dainang na berprofesi sebagai dokter na bersedia mengurupi ketua seksi kesehatan ni Huriata asaboy ma berkoordinasi nasida. Jala dong do di lembaran acara nomor telepon nabui dihubungi. Napaduahon kebaktian bulanan lansia buah-buah naparjulo di hari Selasa tanggal 10 September 2025 Patupon ni Huriata ma kebaktian lansia na maringanan di Huriataon masuk pukul 10.05 WIB na niuluhon ni amang pendeta resort ima amang pendeta Janter Lubis MTH asa pinang idoma tudamang dainang ruas ni Huriata naung lansia asa rap parsidohot ma di kebaktiani napatuluhon subangan bunga segar altar. Tajalodo subangan bunga segar altar. Songon nataida di meja altar ni Huriata nadijolo ima sian Lydia Putri Agata Boru Sitorus, Boru Niamata Jubel Sitorus STH dohot Inang Rismawati Boru Simajutak sian sektor 10 sada. Mula tema di keluarga nasida jala setotong ma ditabay tuhata aka pasu-pasu di keluarga nasida. Napaupaton warta parhepengon ni Huriata. So nasomal di para di Huriata do barita ni parhepengon ni Huriata di bagasan sa minggon ima na pinaradi ni Huriata di lembaran na adong di atas meja di jolo ni Huriata. Napalimahon na martugas manang na makubasi majakon haroro ni parminggon ni Ruasta di tanggal 14 September 2025 di parmingguon manogot sian sektor sada dohot naposo bulung di parmingguon arian sian sektor 2 dohot naposo bulung di parmingguon botari sian sektor tolu dohot naposo bulung di parmingguon borngin sian sektor 4 dohot naposo bulung. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sa minggon. Dinalaho para di rohata hita, dinalaho manangion hata ni debata marhiti-hiti jamita, jumulo mahita marede.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti. Ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Di damang dohot dainang nahinahulungan. Di bagasan goarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan mingguta sadarion. Naing tabigi mahata ni Tuhata. Ima na dienet sian Jeremia 10 alu. Mamuka mai sian ayat sada. Sahat rodi ayat 10 sada. Dohot sada ujaha didok. Pauli hamuma dalam muna. Dohot pabahenam muna. Memperbaiki tingkah laku dan perbuatan. Songonomma hatan itu hatta disi tatangi homma. Odo hata naungro tu si Jeremia sia Jehovah songonon. Hehe maho jala tua tu bagas ni sitopa hudon. Disima patu bege honok kutuho. Dungi tuat maau tu bagas ni sitopa hudoni. Jadi idama. Tongo ni bana mabahen sada ulaon di atas pamutoran. HP dang menjadi hudon na pinaulinay. Songon sakipal tano di bagasa tangan ni sitopa hudoni. Gabi mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing. Guru lomo ni rohan ni sitopa hudoni mabahesa. Dungi Roma hata ni Jehovah tuau songonon. Tung nasotar bahen ahu roa. Songo sitopa hudonon. Mabahet tuhamu. Ale pinopar ni Israel. Ninna Jehovah. Idama. Songo tano hudon. Ibagasan tangan ni sitopa hudon. Songo nido hamu di bagasa tangaku. Ale pinopar ni Israel. Satokin au martahi dopak sada bangso. Dohok dopak sada harajaon. Naing mangurati. Dohot naing mamasikon. Dohot naing mangago. Alay molo mulak bangso. Na hupalubay siyan hajahaton na. Gabi marpangulahi rohaku, taringo tu hamagoan, nauk kusakapi nuaing bahenokku tu ibana. Jala satokin nari, ahu martahi, taringo tu sada bangso, doho taringo tu sada harajaon, naik pauliho dohot pahoton. Alai molo di bahen najat, dijolo ni mataku, gabedang ditangiho suaraku. Jadi sol-solaku marohaku, taringo tunadenggani, nauku baga-bagahon, naing bahenokku tuibana. Ope, wadokma tu halak Juda, dohot tu isini Jerusalem. Songonodo hatani Jehovah idama. Au jumadihon hinamago tuhamu. Jala sumakap tahi dopak hamu. Wa mulak mahamu ganup siad dalan na narwai. Jala padenggan hamu dalam muna. Dohot pabahenam muna. Sahalinai hujaha ayat na perpudi
Imana terakhir, jalai mau dolan di jami tahun. Jala padinggan hamu dalam muna, dohot abbahena muna. Ido sahatna. Di damang do dainang na hinaholongan, di bagasan goarni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Ditiki pas majaha-jaha turpugon, seraya manggoret-goret, naing perlu si goret tonotor di si. Uhubungi do sahalak, nabuy mabay sa da kesaksian, buharo ibana sa sitong na berubah marhamubaon, manang mengalami transformasi di bagasan nguluna. Nian hupangi do sa hudok guarna di son. Nedang di luas na sida. Ibainawang Messi Mr. X ninna. Jadi amat tahun perjumpaan nami sa sitongan na pertama di 2010 sada. Ima di penjara Tanjung Gusta. Ya. Jala kasus ni mana macai gurakian. Terlibat di narkoba, terlibat di KDRT, terlibat di pergaulan bebas, bahkan terlibat di pembunuhan. Pokoknya siga hiyama nguluna. Siga hiyama pangalahona. Bahkan siga hiyama sudah roha pikiran nang doho pakilalanna da ngadong be nadinggan. Jaladi pa buai bana nunga tuluhali bana menjalani rehab. Alani narkoba, alani rabbani sibolis, do takkan asing mai. Alaya hamai dokoni mana? Ima horuang ulu namang. Moloroi ba tu portibion mangarehap ngoluniba, mabengkel ngoluniba, pauliho ngoluniba, manak padenggang ngoluniba. Songon tomak do ini mana? Tobat kumat, tobat kumat. Malum satokin kambu muse. Malum satokin kambu muse. Jinga tulu halibana rehab. Itu halibana penjara, masuk penjara, keluar masuk. Jala idok ibana, anggo soal hukuman, lotak-lotak, dotak kamakian, nasudi berahu tahu namang. Alai sada pedang adong naboi mabahe na umuba tu bagasa kasitongan dangaong naboi pa ubaho roha pikira do pakilalaku taringot tu nama saya saluhuna. Naking ngai rehab ibana. Imajun waing solusi tabereng laho paulihon roha pikira do hotor dini jolma naung masuk tu aka naung mengkonsumsi rabbani sibolisi ni ngom majot iya dangong nabui paubaho namangin na alai husukum mamuse ahama sasitong na mabay ko boy mula denggan baka di akhir ni ngolumon gabi parhobaso gabi pelayak ko, gabi sudah makalamoh ko, daksi habiarab beho. Nikku tu ibana. Ido ibana ma, hola sada do amang, yang bisa mengubah nabui paulihon, nabui pareng-pareng gaton, dalaku, do pabahenaku, pangalahoku, hapur siauku. Ninna ibana ima ditiki dupa jupa nga udoho Tuhani
marhite-hite hatana ketika au di penjara. Na papitu halihon. Jadi perjumpaan dengan Tuhan itu ijalo ibana Tuhani, mangolu ibana di bagasa Tuhani, iduna bui paubahor rohana, pikiranna, pakilalaanna, nang dohot sude, ngoluna, gabebe mulak ibana, tusada, jona nama saidinggan. Aping na jolo mulak ibana tu hutana, sude mabiar mamerengi mana. Pananggai pi mabiar mamerengi mana. Terus tapon na namay. Ito. Bakam maulo mulak ibana tuta mo sa penjara, oma na pedak kaya ulo pajupang dohot ibana. Keluarga na pidang ulo pajupang dohot ibana. Donga sahuta pe. Tang ulo jupang dohot ibana. Ala ni pangalahona. Ala ni pabahenan na. Ala ni ulon na. Alai puji Tuhan, imedok ni mana aku berubah dan bertobat, berubah mindset, hati, pikiran dan perasaan ketika aku berjumpa dengan Tuhan. Suwak songonido si Apostel Paulus di bagasan ngoluna sasitong dang nahurang pangatusion na tuhatan ni debata dang nahurang pangatusion na taringot tu pemahaman teologi di tonga-tonga ni haporsion na baka ni mana parjamita taringot tu Tuhani mabaritaho taringot tu Tuhani alay tabereng ma ula-ula na pabahenan na holan naik pamatehon holan naing mengintimidasi, holan naing mabain akan aporsia tu Yesus Kristus asa sudah jala samago bahkan samate. Itu ulun di mana? Nanay kudok tu hita di bagasat tikion ternyata dang cukup pola pangatusio parbinoto nama cai bagas. Paulus murid terpintar dari guru terpintar. Didang rong nahurang di desida, soal retorika, soal menyampaikan, soal penafsiran di desida mai pas sudi dang rong nahurang di sini. Alai bereng mah. Lau sibana do manggosa-gosa kana porsia. Lau sibana do mengintimidasi akan porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Alaya diga do ibana mengalami perubahan ini. Adiga do ibana mengalami transformasi nasa sitongna di bagasa Tuhan ini. Dikatakan ketika dia mau melakukan penistaan dan pembunuhan terhadap orang-orang percaya dalam perjalanan ke Damsyik, maka dia berjumpa dengan Tuhan di dalam satu penglihatan dan berbicara dan mendengar suara Tuhan. Dan dia bertanya, "Aise dohota he? Audo Yesus. Nani liliammi, nani burammi, nani persilakommi." Dupa jupang imana dohot Tuhani. Dung itad daibana Tuhani, dung marsaor ibana dohot Tuhani. May roko ni mana. Apa yang kuanggap dulu keuntungan sebelum berjumpa dengan Kristus. Tapi ketika aku berjumpa dengan Kristus, maka semuanya itu adalah sampah. Ada perubahan. Adong hai baruon ni roha. Mangolu todina. Jala lausido na naik taida di bagasan tikion marhite-hite hatan itu hatta naung dijahahod jala naung taubigi di bagasa tikion jala ima na masa nuaing dito nga ni hasyanganon maragab bonuaing dalan na menuju kepada hal-hal spesialis na khusus. Laho menyelesaikan,
laho mendapatkan, laho menjawab, saluhuna aka pergumulan di bagasa perngulunon. Tabay masada contohna, mulusiga mobilta na bermerek Toyota, ada tabuat doi tu bengkel ni Toyota. Asabui dengan di pature jala di Pauli. Bodo tu bengkel nasing bui. Alai bodoi dengan sega, sega dengan. Ada orang ahli nai. Jala mulu sakit gigi pehita di bagasa tikion. Bata buom may tu dokter gigi ate. Nang buk kamu tu tukang las. Budi padu munia sudi. Alegay besega. Jala mulu marsahit jantung na. Badi buom ma tu dokter jantung ate. Alay bu asa songoni. Ala memang tarajumi tatusi jala taboto molonunga ahli na ibana molonunga spesialis di bagian ulaon nai totu sai dumenggam ma pabahenan ni sai dumenggam ma hasil ni sai dumenggam marapotita siani alai nagabe suku-suku di bagasa tikion molo sega pangalaho, molo sega ulaon, molo sega pikiran, molo sega haporseaon. Hira-hira tuise do Paulio ni. Tuise do bengkelo ni. Tuise do reparasio ni. Budo na yung haso ni Portibio, do ni Portibio, angkora na boy. Malum sa tokin kumak museng, mal tokin kumas tokin musek. So nakin ko semester eksi nasa pipitu hali penjara dohot ngatulu hali rehab. Mubah sa tokin galak musek. Tobat sa tokin kumak musek. Hapeng nunga dibina imana. Alana di penjara pe dibina doi. Adong no pembinaan mental dok rohani di si. Sudi do naing di Pauli di si. Aire habibana tong dang boy. Alai dok imana manakingan. Ise do na boy Pauli honi mana, Pau honi mana. Ada hula kaporsion na do. Tuhan. JP di bagasa tikion. Dia kaina mulusong natakanga mata. Unang burai, unang lotaki. Dang gabi mubay. So nak kinamatay. Ay lotaki, itu jaya way bana. Dang muba. Alay buam may mana tutuhani. Alana rohat taon. Odo pusu-pusu ni ngoluta. Natajalo siya debata. Jena boy Pauli hononi se. Debata. Ang nasa. Manang muluhon na muru kinata di jawu to amata. Lam di songgah hihoy bana lam galak boy. Inu lam hebat boy. Iwa buru ni raja anak ni raja kadang ulu tahlong saya deh. Asi baru kata na jiwa sogo sado isi. Itu. Ala itu isi do buah nota. Jala taida songonima na masa di tonga-tonga ni bangso Israel do Juda di dok di bagasa tikion nunga sega pangalaho ni nasida sega rohana sega ulonna sega todina maradop debata gabi madala sibociri gabi dihum debata manasida tarbuang manasida ipadao di batama bohina maradopun nasida alai nagabe suku-suku di bagasa tikion bohado dalan laho paulihon padinggaton pangalaho ulaon dohot haporseaon nauksegai ido na naing di Papua turpu jami taon tuhita apalagi bagasan tikion.
Na parjolo dalam na parjolo si patupaon jala siula honoto di bagasan tikion ima di jauh debatado bangsoi di jauh debatado hita di bagasan tikion di jauh debatado Israel pada saat ini di dok di bagasan tikion ima di jauh nasida asa adok panadayon di bagasan hadirionna isedo ibana di adopan di debata jala isedo ibana di tonga-tonga ni hasianganon otakas don alana salah satu ulau nama cai maol adalah mengenali diri nama olam manada diri niba ayang go manada dongan murado murahian mamerek kaulionna, mamerek kabagakonna, mamereng apalagi harwaonna, hatu pidui. Turun dari. Ale yang go dirita, jala Yesus pedidokot be. Nasa silbak-silbak di mata ni dongammu boy di bereko, apeng nasa tiang di simalolongmu dang boy di bereko. Perlu ada pengenalan diri. Panadau di diri. Jalai kota boto dosa sitong na di dia hita di bagasa parnguluanon. Jala didok di bagasa tikion ima di jauh debata tutonga tonga ni bangsui ima merhite-hite na di jauh si Jeremia jala di pasat hatana ale Jeremia borhab maho tujabuni si topahudon. Dak sitopa bosiate sitopa hudud dok na mediana mamake tano lihat jala dibuat si Jeremia tu si bereng ma amata sitopa hudunon bereng ma kaulonna jala bereng ma buado mulu sega na pitaur ne paturene di bulok ko domang nadao alai setong di pauli-uli inna alanima didok hatani Tuhani tutonga-tongani bangsoi nang tuhita di bagasa tikion tung naso tarbahenahu behuroa songo cito pahudonon mabahek kamu ale pinoparni Israel ninna Jehovah idama songo cito pahudoni di bagasa tanganna Cito pahudoni songoni dohamu di bagasa tangakku. Di paingok ma bison basian mulanai taboto anggo hita jolmaon siatano do sian orbuk do ito pa debata ipauli debata dohot tanganna alai asa gawi marlapatan tanoi asa gawi marlapatan na tinopain Tuhani ima patong nakijolmai na diobusod do ho sa hanguluan gawi manguluma gawi marlapatan ma gawi argama gawi rikoma idok de batama tujolmai tatop pa majolmai tudus turupa do pangalahoni kita imna jadi bereng ma gambar do rupa ni debatado hita salhuna nuaingon. Naikom marpangalaho songo debata. Naikom marpangalaho songo Yesus Kristus di tonga-tonga ni parngolunon. Maido ko di Filipi 2:5 songon parrohaon ni Yesus Kristus ma parrohaonmu. Alay wasiga yalan ni dosay. Sega yalani haja-hatau ni. Alanido di bagasa tikion di pangidohom ma tuhita saluhuna asa sudehi ta menyadari bahwa kita itu hanyalah sebatas tanah liat manang orbuk di tangan ni debata. Gak ada harganya. Jala molo sega pehita songon hudon nakingan dan jadi sa tanah liati alai di sakapi sito pahudon ni pe naik padeng gatoni tanuliat nakingan gabe sada media nama sedenggam museng asabui gabe ibaru odo je muludang tasadari dang tatada derita
di tengah-tengah situasi kondisi nasongonon sampai kapanpun dang bui hita berubah, tidak bisa mengalami transformasi di tengah-tengah ni parangulunon secara moral, karakter dan spiritual. Ayang goholam madok do au porsia tu debata, au porsia tu Yesus, au porsia tu di porbadia, dang adung nagagal madok koni. Bahkan dari lancarna hitam do nuaingi, ai pato madok koni, au porsia, do. Lancar hiya betong. Makana naing dijuhut tu hita di bagasa tikion, ha porsiaon, ikon ditabai doi dohot hamubaon, ditabba dohot engsen, maka terjadi mujizat di bagasan parangulot. Imanakin kesaksian si Mr. X. Dia tidak pernah mengalami perubahan transformasi di dalam kehidupannya jika dia tidak berjumpa dan bertemu dengan Tuhan. Hira-hira bodoh kita ngasahat tulan sia dak pa jupang kepada Tuhan ni. Dia minta pa jupang dohot Tuhan. Kapan kita bertemu dengan Tuhan ni? Au doh nok kuro rakke pa jupang dobi au dohot Tuhan ni. Do mataku mangere. Dak ko Tuhanmu. Ali adiga do idao ni. Adiga do pakilan hoto ni. Di dia may dautay. Totu perjulo di bagasan huasonaima. Jalonggo sada edeta uka bahal naung muli. Haru tahe. Bagas ni hulului do disi bohini ibata. Di dia marisi bohini debata. Di dia marisi perdopahan di debata iberkoron waeng. Jalabodo idautai. Jawaban natakas do di bayad disi. Nakikat di goari do bawa do parupuan ima gambar do rupani debata. Bereng mamuli bereng kone siya mumi habirang mi ibur mi do jolomi na mereng buhin ni debata do. Jadi di konteks ni parto dion di dogma di sido hulului bohini debata. Molo jongjong di siya kapelayan na mabarita ho barita na uli isi maho mamereng bohini debata. Dadabe songo pamerengan di Portibiocco mamerengi. Alani do kapartohonani iko sitongo pajupang doho Tuhani asa bui di bereng ruasi bohini hulului do disi bohini jalamolo marede hita markor hita tapuji Tuhani martangiyak kita disi berengot tama disi huaso do guguni Tuhani marhite hite de pujiani jalamolo tayu to sudah ibadai mardala do dengan disi mai do tamuseng bohini Tuhani adong keteraturan adong haulion adong hadingganon. Jadi alani mari kita semua menyadarkan diri di hadapan Tuhan dan katakan tanu liya sabing doau di tangan ni Jehovah. Boyau marlapatan, boyau marguna, boyau gabe bohini debata di tonga-tonga ni parangulonon. Ala na dio bucot do tuhita, hosa hanguluani imarohato. Jadi bisa berubah, transformasi hanya perjumpaan dengan Tuhan. Alanido sipata edetai Kristenau hape kutodong dalan
ama gua ni. Hapeng idok di bagasat ikion, pauli hamuma dalam muna. Pauli hamuma pabainam muna. Jala ido ubayad didok di 2 Korintus 5 ayat 10 asa molo di bagasan Kristus halak na tinopa na baru may nunga salpu pangalaho na robi gabi na baru. Hira-hira na yang di dia mahita. Di pangalaho ni Kristus ido manang di pangalaho na asing. Manang na joker do hita. Muli soninganan na, songono pangalahona, songono dalan na, muli gereja ibana, songono dalan na, songono dia. Apek sa sitong na molonunga pajupang doho Tuhani, jalata sadari haliriutta dia dopan ni debata, sa sitong na dakolan utoh-utok tobe namar Tuhan, alay nga doho rohata, sude matangan pa na pamatakta, saluhun nama mangulu di bagasan, hay baruon na siya Tuhani. Enong nga di pa baru. Baru na mangihum museng didok di bagasat tikion, songo dia dohita, patupahod dalan, lao paulihon, padenggato pangalaho, ulaw doho tapor siyaon, nauksegai di bagasat tikion, didok di bagasat tikion, ima ikorade masuk tu bagasan hamubaon. Sampai 2 hari didok di bagasat terpukon. Pau bahamuma rohamuna ale bangsoku. Pau bahamuma rohamuna ale bangsoku. Jelas ya Tuhan itu. Jadi mulu hata hamubau merhamubau dison berarti tanggapat tanomai. Sikap tanomai. Ulaut tanomai. Inisiatif tanomai. Ulu hita majalo mang nadaw. Ulu hita sadar dia do penibata mang nadaw. Sakita nomay. Ay memang jodoh bangsoi sapi di jauh di hahua dan tergedangnya lusi be. Ngabibal. Ipa uli pedangolo be. Ipa ture pedangolo be. Alai so ni dok ikon rade marhamubaon di bagasan Tuhani. Jadi roha pikiran dohot tapor siaon nauk sigai didok di bagasat tikion ikon adok kita respon. Ima ikor radi marhamubaon. Radi bertobat. Jala didok di bagasat tikion molo olo hita marhamubaon, molo olo hita bertobat, molo olo hita bertransformasi, hobar tu lomoni rohani debata, hobar tu bagasan asido tolong ni rohana, didok di bagasat tikion, ima dalan na macay lapang, laho mga bati, uhum do rimas ni debata, di bagasan nguluon. Kasi do kon nakingana. Ima dia na prapudi. We uadok matuhala Juda dohot pangisi ni Jerusalem. Songono dohata ni Jehovah ida ma au jumadihon hinamago Tuhamu jala sumakap tahidop pa kamu alai. Alai. Molo mulak kamu ganup siya dalan na jahati, siya roha na jahati, siya kaporsiaon dauk segay, jala di padingga kamuna dalam muna, dohot pabahenam muna, idok disi, Tuhan akan mencabut hukumannya, Tuhan akan menarik amarahnya, tapi Tuhan akan membuka pintu berkat bagi kita di tonga-tonga ni parangulunon. Jadi mas saya tabu, mas saya uli jauh-jauh di bagasat tikion. Alani di hamuna amang doot inang na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Jadi danga dong setengah-setengah pertobatan bagi orang yang berjumpa dengan Kristus.
nauk pajupang dohot Tuhani. Dang marlaku bedisi ngolu songo bidoran. Molo lau tuna rata, rata ibana. Molo lau tuna birong, birong imana. Molo lau tuna botar, botar ibana. Karakter orang percaya, spiritual orang percaya tidak diperkenankan seperti itu. Alai jelas, tarida mai di bagasan hamu baun di roha, pikiran dohot tapor seaun, jala naung dipauli debata di bagasan Yesus Kristus. Alani damang dohot dainang, paloas matuhani, paulihon ngulum, paulihon roham, paulihon kiram, dohot paulihon partodium. Imam baik kita, laho lapang, mangida, padongan yonna, asini rohana, dan dohot pasu-pasuna. Sahalinai, pasti do Tuhani manudati rimasna, manudati uhumna, asal mahita radi marhamu bau. Jala mangalehon pasu-pasuna. Bertobat adalah pembatal amarah Tuhan, tapi bertobat adalah pintu untuk mengalami berkat-Nya, kasih dan kemurahan-Nya, dan mengalami transformasi yang sangat luar biasa. Siatikion rodi salileng nililengna. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus, di bagasan tikion, di tonga-tonga ni persauran ni huriam. Marlas ni roha, marulupulup jalamadok maulia Tuhan. Alanong radeho Tuhan seorang di tonga-tonga ni persauran nami. Ima marhiti-hiti hatam. Jala pasu-pasuhom mahatami asa gabi. Marurat marpabui Tuhan. Asa marhiti Tuhan lam tugadda nama hapur seaon pakirimod dohot tolong nami. Ima asabui hami Tuhan. Paulihon perdalan nami. Pauliho pangalahon nami. Paulihon nang do pabayanan nami. Hombartuasi dohot tolong iroham. Ay takasubo hami Tuhan. Hola koro na buhay Tuhan paubahoni. Hola koro Tuhan na buhay melakukan transformasi. Maradopon roha pikiran to di nakaporsiyaon. Bahkan moral karakter spiritual namin. Dang buhay ni Tuhan hola mangguguhon di portibyon. Mulutong buhay pe Tuhan sipa na hola persatu kinad be. Ato paluwas mahami Tuhan di bagasa tikyon nunga pajupang dohoto. Nunga marsaor dohoto. Rahiti-hiti hatam di bagasan tikyon. Pasu-pasuhom may Tuhan. Asa gabi mulak kami sa tonga-tonga ni bagas joron. Di bagasan ngulu naong di pay baru. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Mauliati madiho Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mari di mahita. Yesus Tuhanku Raja mawon asa mangiutup roh-roh aku ringani mai unang masuk Yesus
Hata ni debata pa borohatita lau pasahaton pilihan na muli tuadopan ni debata. Ima sianulaun ni apostel biddu 20 ayat 35 songonom madidok hata ni tuhata disi. Sadok hupatuduhot tuhamu iko songonido iba mula-ulaon laho mangurupi akan asomargelok. Marningot hata ni Tuhan Yesus ay iba na domadok martua ado na mangalehon siyan na majalo. Ido sahat na tapasahat mapiliata di bagasan las ni roha. Mahita ng Diyos. Papasahat ma pilianon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus di son kupasahatami do pilihan hamoletun nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilianon. Asa gabi dalap panidangion. Parsaoran. Doho tulao na siniroka di huriam. Bayan ma ngulunami gabi pilihan. Nahobar tulo mo ni roham. Jala parsidohot parohon harajom. Holong hasitonga dohot tadamiom mo di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asa sa itoktong madok mauliat ya tuho.
di bagasan gorni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajomo, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banwa gijang, lehom madihami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai mo dona puna arajau dotago doni asa Hamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan de batang. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala di pasaurhom madamena tutod di munabi. Amin.